zoonadi kuti lamulo ndi chida champhamvu kuposa chida china chilichonse mmene ndinanenera mu video ina yake kumbuyoku. Koma kodi munamvapo za dziko lomwe munthu samaloledwa kumeta style mutu yomwe ili yosavomerezeka ndi boma? Dziko lomwe nyumba ya wina aliyense akuyenera kupachika pakhoma chithunzi cha mtsogoleri wa dzikoli. Baibulo kapena Kurani siyololedwa. Khalani pompo pomwe ndikufuna kukufotokozerani dziko lomwe malamulo omwe amatsatidwa muzizira nawo mkhongono. Koma tisanapitilire, kodi munamva za ali interior fitting? Awa ndi madolo omwe amapanga kitchen units, ma wardrobe, ma entertaining units, ma sofa sets, dressing tables ndi zina zambiri mungafune. Ali interior fittings akupezeka ku Ndilande komanso amatha kupita dera lina lililonse lomwe inu mungafune. Ayimbireni foni kuti mumve zambiri. Ili ndi dziko lomwe aliyense nzika ina iliyonse dzikoli yayenera kuyika zithunzi za atsogoleri a dzikoli, ndipo oyendera amayendera nyumba ina iliyonse kuzaona ngati mwayika chithunzi ndipo mukuchisamalira bwino pochipukuta kufumbi. Ilitu ndi dziko la North Korea lomwe lili ndi malamulo ododomesa omwe anthu amawatsata mpaka lero, ndipo pano ndikufuna ndikuwuzeni ena mwa malamulo ogometsawa. Number 1. Mwayenera kumeta kuchokera m'mastayilo omwe boma linakhazikitsa. Simukuyenera kumeta mmene inu mukufunira ndiye kuti mukalotsedwa ku ndende ndi chimenechi. Anyamata ndi azibambo ali ndi mastayilo 10 akametedwe, pomwe azimayi ali ndi mastayilo 18, ndipo palibe akuyenera kumeta mofanana ndi president a dzikoli. Jinzi siyololedwa dzikoli kuvala, atipoti ichi ndi chikhalidwe cha Lucifer wa azungu, ndi chikhalidwe cha chikunja. Number 3. Siukuyenera kuseka. President wa dzikoli ndi Kim Jong. Bambo ake anamwalira mu chaka cha 2011. Kim analamula dziko lonse kuti lilire malirowa kwa 1 week, asapezeke olo ndi mmodzi oseka kena kalikonse mu wiki yonse. Wina aliyense asamwe mowa, masewera aliwonse asachitike, olo kuli kusewera pada ana kumeneko asasewere, mashopu onse atsekedwe, amayendera paliponse kwa wiki imeneyi kuonetsetsa kuti lamuloli likutsatidwa. Number 4. Dzikoli kulibe tchalichi kapena mzikiti, Baibulo kapena Kurani kulibe, chifukwa sikukuloledwa kupembeza. Number 6. Ili ndi dziko lomwe simuloledwa kuonera TV ya kunja, ngati kukhala ndi madikoda. Simuloledwa kuimbira foni kunja kwa dzikoli. Chidule chilichonse chosakhala cha dzikoli ndicholetsedwa, ndipo amapereka zilango zowawa kwambiri kwa yemwe amaphwanya malamulowa. Pamalo pomwe pali a president kaya ndi m'mamiting, anduna, ma MP komanso anthu ena wamba, ndiye kuti aliyense sakuloledwa kuodzera kapena tinene kuti kusinza iye ali pompo, ndipo aliyense wopezeka akusinza chilango chake ndi imfa ndithu. Lamulo number 7. Inu mwapezeka olakwa ndi mlandu una uliwonse mdzikoli, dziwani kuti simunazelakwire nokha ayi, koma mwalakwira akazi anu, ana anu, zizukulu zanu, popeza onse akaponyedwa mu ndende. Lamulo number 8. Capital city ya dzikoli sikongopita kukakhala aliyense ngati muja momwe muchitira mukamafuna kukakhala ku Lomwe. Boma layenera kuvomereza chimenechi potengera kuti muli ndi chuma chochuluka bwanji, muli ndi chuma chotidi mukakhala ku capital city. Lamulo number 9. Ngati muli pasukulu ndiye mwalipira fees. Izi sizinatere pamenepa, chifukwa mwayenera kulipira madeski omwe mukukhalawo ngati rent. Lamulo number 10. Simukuyenera kutuluka dzikoli kupita kunja kwa dzikoli ngati muja tichitira kukadzazana ku Joni, zomwe zikutanthauza kuti immigration office imapanga mapassport anthu okhawo oyenerera kutuluka dzikoli. Awawatu ndi malamulo ochepa okha ku North Korea. Mukafuna kuti mupitilize kumva malamulo ena ozizwawa, lembani mu comment box ndipo ndibweranso kuzakuwuzaninso malamulo ena 10 ododomesa a dzikoli m'mavideo akubwerawa. Osayiwala kuyimbira ali interior fittings kuti akuwalisireni nyumba mwanu ndi ka decoration kowala ku sit room, ku kitchen mpaka ku bedi. Share North Korea.